camarades. Salut tout le monde. On va faire un tuto de Playmobil. On a reçu un cadeau de Noël Playmobil cette année. Tu veux le montrer? Qu'est-ce que c'est, Axel? Je sais pas le nom. C'est une voiture? C'est un camion? C'est un camping-car. Un camping-car Playmobil. Et les camping-cars, ils sont comme ça. Hein. Ils sont plus longs que celui-là. Lui, il est petit. Bon, tu nous fais un unboxing? Tu peux le dire? Ah, vas-y, unboxing, c'est parti. On y va. On a aussi besoin des ciseaux parce qu'on n'a pas, depuis des jours et des jours, on n'a pas ouvert avec les ciseaux. Ah, je vais t'aider. Je pense que celui-là, on va sortir le truc. Parce que lui, il a beaucoup d'organisation. C'est mon carton. Et on va sortir le camion de Playmobil. Le bus, je veux dire. Déjà, on a besoin des ciseaux, mais c'est pas grave. On peut le faire avec notre bouche pour le retrace. Ou sinon avec des ciseaux, ou sinon avec nos mains. On ne sait pas. On se fiche. Si le Papa Noël il a mis ça pour mieux qui sort pas parce que là notre truc. Bon, on va sortir les autres choses. Voilà. Attends, bouge pas. On va sortir les autres choses. On va sortir les autres trucs. Voilà. On a dans le bois les trucs. On a beaucoup de choses à déballer. Alors c'est parti. Ah voilà. Ouais, là on a le moins de poids. Parce que vous voyez pas trop bien. Voilà. On a les portes. Et on a une petite ouverture, mais on va pas l'ouvrir maintenant. Là, on a encore des petits trucs. Et voilà. Et là, on a encore un petit truc à vous montrer. On a des petits trucs pour les autocollants. Voilà. Et on a aussi des petits, je sais pas quoi, des petits trucs. Vous voyez? Mais c'est pas tout. Je vous montre les autocollants. Déjà, bien sûr. Pour les autocollants. Voilà. Et maintenant, on va ouvrir le deuxième paquet. C'est avec le Playmobil. C'est parti. Il est encore même dur, mais c'est pas grave. Bon, on va le faire avec ça. On va le faire comme ça. On va le faire comme ceci. Bon, on va le faire comme ça. Merci. On a les petits trucs, les trucs. Alors ça, je ne peux pas vous montrer. Il y a des choses cassées qui sont petites. Et on a un appareil photo juste ici. Je vais vous montrer les petits trucs. Voilà. Vous voyez, on va les poser. Oh. On a le camion et on va faire les roues. Voilà. Qu'est-ce qu'on fait? Bon, on passe. On va sortir les roues. On va les mettre
comme ça. Si ça va marcher, hein. Si ça veut marcher. Parce qu'on ne sait pas si ça va pas marcher. On va appuyer très fort. Hop. Je pense que ça sera pas ça. Regardez les trucs pour mettre les roues. En fait, on va arrêter les vidéos. On va construire le camping-car. Et après, on va vous remontrer ce qu'on avait fait avec tous les sachets, ok? Deux, trois. Bonjour mes fans. En fait, on a fait rapide pour vous montrer. On a ça, on a le camping-car qui est déjà fait. Je l'ai fait avec ma maman et mon tonton qui s'appelle Ludo et ma mère qui s'appelle Elodie. Et Continue à gueuler en plus. je vais avoir encore des cadeaux, mais c'est pas maintenant. En fait, je voulais vous dire merci de vous abonner. Abonnez-vous sur ma chaîne. J'ai fait qu'un seul en ce moment. Et j'ai fait le camping-car. Et je vais faire encore des vidéos quand je vais avoir encore les cadeaux qui vont passer au Papa Noël.